E deporte di pickleball ta sigui krese na Boneiru. Despues di un eksitoso aña 2025, e hungadónan di nos isla ta preparando pa representá Boneiru den e próksimo Kopa Mundial di Pickleball 2026 ku lo tuma lugá na Vietnam. Nos a hungando pickleball bastante un par di aña kaba na Boneiru awor aki nan. Ta un deporte ku nos ta praktiká tur siman. Nos tin kasi 100 miembro, si no ta mas. Nos tin hopi bishitante ku ta yega di afó tambe ku ta bishitá pickleball aki nan, pasobra ta un deporte internashonal, un deporte hopi konosí na Merka, e deporte kresiente mas grandi ku tin na Merka awor aki nan, kompará ku tur di otro tipo deporte. Anto awor aki nan nos ta bayendo e mundial na Vietnam. Na unda boso ta praktiká e deporte aki na Boneiru? Nos ta praktiká e deporte aki na diferente kaminda. Nos tin nos open play, kual tur hende ta invitá pa hunga na sporthal den weekend. Nos awor akinan toevallig nos tin un summer break ku nos ta tumando lugá awor akinan pasobra hopi hende ta biahando tambe. Dus nos ta train na centro di bario Nikiboko tambe. Pero nos ta focus mas tanto riba sporthal pa nos por acapará mas tanto persona posibel. Y nan nos por tin seis veld na mesun momento hungando, diferente nivel hungando, dus na sporthal di djasabra y djadomingo. E partisipashon na e mundial na Vietnam, kon boso a prepará pa bai esaki? Esaki ta nos di dos mundial ku nos ta bayendo kaba. Aña pasá nos a bai ku un grupo di 20 persona ongeveer. Nos a bai mundial na Merka, esei tabata e promé mundial ku a tuma lugá den e deporte di pickleball pa amateur ku por hunga, dus bo no mester ta profeshonal pa hunga. E mundial na Merka a bai tremendo, nos a hunga den diferente nivel, dus bo ta hunga diferente klase, bo ta hunga diferente edat tambe. Pues ora nos ta haña e partisipashon di e organisashon ku ta organisá e mundial ku e ta bai tuma lugá na Vietnam, atrobe nos tabata hopi entusiasmá pa partisipá na esaki, maske ta otro banda di mundu pa nos komo na Boneiru, pero nos a lucha pa nos por yega enanan ainda si. Kon e selekshon ta bai pa bo skohe kua ta e partisipantenan ku lo bai representá Boneiru? Nos selekshon ta a base di e kategorianan ku nos ta hunga na e mundial. Pasobra e mundial ta tuma lugá na mes momento ku internashonal tambe ta tuma lugá. E mundial bo ta hunga ku bo tim di bo pais, anto e internashonal kada persona por inskribí di nan mes pa nan por hunga representando e pais. E mundial e ora inana bo ta kis e selekshon a base di e bou di 50 ku riba 50, ma nos no yama nan amateur ku ku pronan bieu, pero e ta a base di e edat, anto asina nos a kis e timnan e ora inana. Dus bou di 50 ku riba 50. Kada nivel ta hunga atrobe ku nan mihó hungadónan di e lugá, anto e ora einan na e nivel di edat. Preparashon pa Kopa Mundial di Pickleball 2026 ta den full swing, pero e kaminda pa e hungadónan di Boneiru no ta fásil. E biahe pa Da Nang, Vietnam, ta largu i e tim tin mester di mas sponsor pa kubri e gastunan di biahe, ku ta rònt di 3000 dòler pa persona. Di 31 di ougùstùs te ku 6 di sèptèmber, mas di 60 pais i 50,000 hungadó lo ta riba kancha den un kompetensia super intensivo. Ora bo pone bo mes ku un meta bo dilanti, bo mester bai p'e, paso bo no por disidí na lastu momento e e no a logra, dus nos nos no ta bai. Esun di Merka, por ehèmpel, aña pasá nos a logra basta un par di sponsor ku por a yuda nos ku di nan parti nos a haña ku tòg nos mester usa sèn di nos mes saku pa nos por bai. E no ta un deporte karo, dus e ora nan e biahamentu eigenlijk ta e loke ta kosta e deporte mas tantu. Anto pero atrobe nos tin hopi miembro ku ta ban bisa entusiasmá pa hasi e deporte, dus si nan mester para tur nan vakansinan di sobra aña pa nan por bai mundial di pickleball, nan ta para tur nan vakansi henter aña pa nan bai mundial di pickleball. Pues un petishon ta bai na sponsornan ku ta dispuesto na yuda ku nan por aserká bosnan pa yuda. Nos ta man habrí pa kualke sponsor ku por yuda nos ku e trip aki nan. E ta un trip basta karo, Vietnam ta dura nos kasi 2 dia pa nos yega Vietnam so. E akomodashonnan di Vietnam ta basta barato, dus atrobe nos no ta buskando sponsor pa paga tur kos pa nos, pero si nan por yuda, meegenomen. E trip ta e e parti di mas caro eigenlijk. E e acomodacion, cuminda, e inschrijf a wordo di sponsor di nos organisacion mes e orinan. Dus e costonan ta relativamente ok sacando e biahe afo. E biahe so ta costa casi un persona 3000 dollar pa bo yega Vietnam. Den ki temporada e mundial lo tuma lugar? E mundial aki ta bay tuma lugar e de laster siman di augustus habriendo september e orinanan. Dus ori for di 30 di augustus te cu 6 di september esaki ta tuma lugar. Pero bo mester bia adelanta pa bo ta ei na e lugar pa bo aclimatisa, cual ta importante paso atrobe bo no por yega einanan cu un jet lag di 2 dia largo biahando, anto bo mester bay un competencia e siguiente dia. Dus e orinan bo mester bai un par di dia mas trempan e orinan, anto pa e siguiente siman e orinannan bo por bishita e lugar mes. Paso e torneo mes, e competencia ta intensivo, ta 68 pais ta hunga mundial, casi bo por bisa 5000 persona ta hungando pa e mundial akinanan. Dus e orinanan bo ke bo mester hunga competencia casi tur dia. Anto bo ta hunga competencia, bo ta hunga singles, bo ta hunga doubles, bo ta hunga mixed doubles, bo ta hunga bo team cup. Dus e orinanan un siman largo tur dia bo ta riba veld for di 8 or mei, for 8 or meinta te ku 8 or di anochi. Nivel di pickleball na Boneiru ta subiendo formalmente. Varios hungadó lokal tin nivel altu, djis un paso bou di pro i tin chèns grandi di kompetí kontra e mihónan den Kopa Mundial. Loke ta hasi pickleball asina spesial ta ku e ta un deporte pa tur edat. E kategoria di edat 50 plus ta unu ku tin mas hungadó aktivo tantu na Merka komo aki na Boneiru. E resultadonan di mundial kompará ku aña pasá, mi mes persona a yega te semifinal di mi kategoria, kual ta 4.5, kual ta, bo a misa, for di bo pasa 5 bo ta profeshonal. Dus ora eigenlijk bo ta hunga, bo no por hunga e kompetenshanan aki mas. Dus 4, 5 ta e nivel nèt abou di pro. Nos ta tin un, dos, tres, kuater, kuater sigur di 4.5, dus kasi pro e orinan ku a bai mundial. Nos no ta interesá pa bai hunga profeshonal, paso atrobe bo mester biaha hopi. Nos sa, nos ta tur hasi deportenan aki, pero hopi di nos hungadónan ègt ku ta hungando perfekto, un pickleball bunita, ta hungadónan ku a yega di hunga tènis, ku a yega di hunga ping pong, ku a yega di hunga vòli, dus nan ta konosé e slaha di pasa eigenlijk un bala over di net. Dus e ta bai mas tantu over e táktika ku bo ta usa e orinanan, pero pickleball na Merka tambe i na Boneiru wor kinanan no ta e kategoria di e hóbennan ta mas grandi, e kategoria di hendenan riba 50 ta esun mas grandi. Anto esei ta kos mas leuk di pickleball pasobra e orinanan bo ta hunga ku hendenan di 60, 70 ku te ainda por baha bo for di ban.